Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya ada di salah satu sungai yang bisa dibilang ini adalah sungai paling cantik yang pernah aku kunjungi. Dan hari ini aku bersama dengan nih, ada daun. Nah ini Mas Aci. Oke. Dan ini spot yang paling ganteng lah menurut aku guys. Dan hari ini hari apa sekarang ini? Hari Rabu. Oh, dan hari Rabu ini aku dengan Mas Aci akan mancing di sebelah sini guys. Wow, keren enggak? Aku mau turun lewat sini. Ah, itu Mas Aci sudah turun. Dia lewat sini guys, tangga yang di bawah ini. Ah, itu dalam ini guys, itu kecil. Oke, aku turun dulu. Ini guys, dalam. Ngeri. Aku termasuk orang yang takut ketinggian, jadi turun sini pun aku juga merasa takut. Ah, bismillah, selamat ya Allah. Ngeri guys. Akhirnya aku sampai di bawah. Dan barusan aku turun dari sebelah sana. Itu motor aku ada di atas sana. Oh itu guys. Kok kayak piramida. Wow. Lihat ini spot aku hari ini. Keren ini guys. Ini masih. Oh, dan aku turun dari sana. Dan aku takut ketinggian, jadi aku agak menggigil kakinya. Dia gemeteran gitu. Semoga saja hari ini aku bisa mendapatkan ikan yang monster di sini. Ini rencananya aku mancing di sana guys, di kangkung-kangkung, otomatis di sana banyak ikannya. Tapi kecewa hari ini aku guys. Dia ada yang obat, dia ikannya pada mati. Ah, parah ini sudah. Ah, ini mancing kecewa namanya. Dia mungkin yang selokan sini dia ada yang obat, yang sebelah sini. Nggak tahu yang sebelah sana, nggak tahu. Tapi yang sebelah sini dia ada yang ngobat guys. Aduh, dan ini bikin bener-bener bikin kecewa ini hari ini. Nih ikannya pada mati. Nih guys, sayang banget, sebetulnya spotnya bagus di sini. Biasanya banyak ikan nilanya katanya Mas Aci, kan Mas Aci itu dekat dari sini rumahnya. Dia tinggal di sini nih. Ikan tausnya ukuran agak besar ini guys. Dia ada yang mati ini. Nih, dia kena obat ini. Aduh, mati. Itu juga itu banyak yang ngambang-ngambang. Oh itu dia mengambang-ngambang ini putih-putih nih ikan itu. Masya Allah, dikena obat parah hari ini. Tapi dia mungkin satu blok sini saja yang diobat, yang sebelah sana enggak. Atau disetrum lah menurut aku ini, karena dia matinya enggak wajar. Terus masih ada ikan kecil-kecil, berarti kan enggak diobat. Apa ini disetrum atau diobat aku juga enggak paham. Nih dia mati semuanya guys. Masya Allah, ini yang bikin aku sedih hari ini. Aku jauh-jauh pergi sini. Aduh, nyampe sini. Oh enggak, ini bukan diobat guys. Dia ada anak ikan yang masih hidup. Itu ada ikan hidup di kecil barusan. Nih, dia ada ikan, masih ada ikan. Berarti ini cuma disetrum rasanya guys. Dia enggak diobat ini. Dia disetrum, jadi dia disetrum dengan orang, bukan diobat ini. Oke, tuh Mas Aci aku mau coba di sebelah sana. Kalau ini memang diobat maka susah aku untuk dapat ikan. Ah, semoga saja enggak. Oke, aku mau nyebrang dulu. Mana ini jalan? Jalan ini mana jalan? Lewatnya sini. Aduh, tadi bajuku dia kelipet. Sorry guys. Dia kena angin tadi pas aku mau pergi ke sini mungkin. Aku ndak ini. Hah? Oh, dia ada ikan nila katanya Mas Aci di sebelah ujung sini. Dan jalannya ini sebetulnya licin. Wow, bening banget airnya. Licin guys. Dia paras, bukan tanah biasa, dia paras ini namanya. Dan di sini banyak ikan mujairnya katanya. Dan di kangkung-kangkung sebelah sini nih ada ikannya guys. Dan ini spot aku. Dan airnya cukup bening dan kelihatan itu ada ikan-ikan nila. Banyak ikannya ini, tawas, ikan betik, lengkap ini rasanya sudah ikan-ikan sungai di sini. Wah, kita harus agak jauh ini mancingnya. Nah, saya mau coba mancing di sebelah sana. Dan paran perdana, semoga langsung mendapatkan respon.
Oh, dan aku lempar di ujung sana. Itu adalah lemparan perdana aku guys. Jadi kita juga nggak bisa deket-deket dengan ini, jadi kita monitor dari jarak jauh. Nah, yaitu yang merah-merah kecil ini adalah pelampung aku. Dan Mas Haji mancingnya di sebelah ujung sana. Tuh dia. Oh, tuh. Dia milih spot-spot yang ini guys, spot-spot di kangkung-kangkung. Dan Mas Haji juga sama, pakai teknik mancing menggunakan pelampung. Nah, itu pelampung Mas Haji itu. Yang merah-merah ini pelampung Mas Haji guys. Dia taruh di deket kangkung-kangkung. Dan kalau punyaku, oke. Dan di sini aku letak. Wah, tuh guys, ada respon guys. Dia kentul-kentul. Wah. Nah, itu pelampung aku itu guys. Merah-merah itu. Banyak sebetulnya ikan nilainya di sini, tapi mungkin terlalu siang aku nyampe sini karena memang tadi masih nyari-nyari lumut di sungai, jadi agak siang aku sampai sini. Berhubung aku nunggu pancing aku disambar di sana sekitaran 15 menitan, tidak ada respon dan lumutnya masih utuh, jadi aku coba di sebelah sini. Jadi responnya kecil. Jadi lumut karet ini dia nggak ketemu atau gimana, nggak tahu sama ikannya. Aku coba taruh di sebelah kangkung-kangkung ini guys. Jadi aku taruh pelampungku di sebelah kangkung-kangkung, aku pindah ke sini karena sekitar 15 menitan aku taruh sana dia tidak ada respon. Jadi aku taruh di dekatnya kangkung-kangkung itu guys. Kita sambil memonitornya dari jarak jauh. Di sini saya tidak bisa ngomong terlalu keras karena airnya cukup bening. Itu dia ada kayak respon, tapi dia ikan kecil, bukan ikan nilainya yang makan, dia ikan mujair. Itu Mas Haji ya. Aduh, dan ini aku sudah kepanasan. Aduh, panas. Itu Mas Haji ada di sana. Kita mancing hari ini panas-panasan guys, karena memang kalian lihat ini, aku berada di tengah sungai. Jadi di sana itu tebing dan sungainya ini lebar, jadi aku ini mancingnya di tengah-tengah sungai guys. Kecil memang airnya sini karena di sini sudah sekitaran 8 bulan tidak ada hujan sama sekali. Itu Mas Haji masih bertahan di tempat yang panas. Aku mau coba di sana juga. Siapa tahu di sana aku bisa dapat ikan. Ini alternatif untuk mancing di tempat yang panas karena di sini saya sudah sekitaran 3 jaman dari jam 7 tadi, dan ini sudah hampir jam 10 lebih. Ya, sekitar 3 jaman lah aku pokoknya di sini guys. Nah, ini alternatifnya pakai payung. Buat my istri, makasih payungnya, keren lah, cukup membantu juga. Panas. Oke. Dan Mas Haji juga sudah mulai kepanasan itu. Aduh, parah panas ini. pol. Aku kira aku saja yang panas. Berhubung cuacanya sudah cukup panas dan ikannya juga tidak merespon, jadi saya dengan Mas Haji putuskan untuk pulang lah guys. Mungkin besok lebih pagi aku pergi ke sini. Oke, buat kalian yang belum subscribe silahkan klik tombol subscribe-nya guys, dan buat kalian yang sudah subscribe channel saya ini saya ucapkan banyak-banyak terima kasih dan
bye bye.